uyingcwele sawubona weNkulunkulu ohlezi esihlalweni sobukhosi sawubona weNkulunkulu osungeziwe ingelosi sawubona weNkulunkulu osungeziwe ingelosi esidumisa ubusuku nemini sikhathali ukuthi uyingcwele sawubona mdala wezinsuku sawubona wena odalile izulu nomhlaba sawubona weNkulunkulu oyingcwele siyakubingelela nantambama sithi bayethe kuwe uyingcwele wena wedwa uyingcwele wena wedwa uyingcwele wena wedwa uyingcwele wena wedwa ushalanda basiyande ushataka paila setetekepei la prehendela bahasiya hallelujah shendala bakataila bahasiya ushataka pei ulandela bahasiya sabana weNkulunkulu ushalanda bahasiyande ushatekepela nakatela usheliandela brokota ushatapakaila bahasi usheliandela brokota sabana wemoya ngcwele ngasebusuku yithi siyabingelela sithi shandala bahasiyande sizothi shetekepela bahasiya sizothi shandala bahasiyandela brokota sizoshonjalo ukuthi shandala bahasiya sizoshonjalo ukuthi shatakapayla sizoshonjalo ukuthi shaliyandela brokota shatakapayla shatatele prehesia shandala bahasiyandele breketela shandele bahasiyande bayethe weNkulunkulu bayethe nkosinkosimulo siyabingelela nasebusuku ingcwele ushatakatela basiyande ulandela basiyana labakhosana ilandela basiyana ulandela basiyante labakhosana ushandala bahasiya ulande siyabingelela wamoya ngcwele fanele udumo isibongo sonke fanele igama lakho senele bahasiyande ulandela bahasiyana labakhosana ulandele beheseya inana labahasiya enana labakaseta labakasiyande ushalenda labrokatela bahasiya ulandela bahasiyana labakhosata usaliyate ushamante ushatakapayla hasiyate ushandela bahasiya ulandela brokatela bahasiya ushanana ushatakatela brakatela ngala wena wethu sikufanele ibongo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Siyazukhona nakule ndawo siyazukhona nakule ndawo ushalana labasiya. Thank you Jesus. Dumisano Jesu amandla angawakhe nani mhlaba wonke bongani igama lakhe mulana labase dumisano Jesu amandla angawakhe nani mhlaba wonke
Abazalwane sive sesiphuthume ezwini. Hallelujah.